كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، хӀара 23-гӀа дарс ю вайн Манзуматул Байкъуния. ГӀурш долу жайна доьшуш дара вай, шархь Манзуматул Байкъуния. Хьадисул мудраж долчохь сецира вай. ثم انتقل الناظم رحمه الله بعد ذلك إلى الكلام على الحديث المدرج. Цул тӀаьхьа назим Байкъуни иза мудраж бохуш долу хьадис дийца волавелира иза. وهو, и мудраж хьадис, من أنواع العلل, тӀаккха Ӏиллаташах, церан дакъошах цхьа дакъа ду иза. فقال, цо элира: والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت. Мудраж хьадис муьлха ду боху Байкъунис? Иза цхьаболу руваташкара цу хьадисана тӀетоьхна долу дош, цунах мудраж хьадис олу. То есть, цхьа хьадис дуьйцу со, Делан Элчано элира аьлла. И хьадис дуьйцучу хенахь, кхин а цу тӀе дош туху-кх сахьабичо. И сахьабис тӀетоьхна долу дош, Делан Элчано аьлла долу дош, и къаста а ца деш, цу сахьабигара хьадуьйцуш волчо иштта хьадуьйцу-кх и хьадис. Цу юккъахь Делан Элчан дош а ду, цу юккъахь сахьаби дош а ду. ТӀаккха и сахьаби дош Делан Элчан дашах хьа а ца къастош хьадуьйцу цо иза, цунах мудраж хьадис олу. ХӀинца масалш а дахкор ду вай цу хьокъехь. اعلم, хьуна хаалахь, أن الزيادة في الروايات لا تخلو إما أن تكون في الإسناد أو في المتن. И зияда, и добавок, тӀетухуш йолу и совдалар, и риваятехь хуьлу хьуна, я цепочкангахь хуьлу хьуна иза, я матнангахь хуьлу хьуна иза. ومن أمثلة زيادات الأسانيد. Ткъа санадашкахь муха хуьлу техьа иза аьлча, цунна масалш. أن يروى حديث ما مرسلا من طريق. ومن أمثلة زيادات الأسانيد أن يروى حديث ما مرسلا من طريق. Масалан, цунна масала хӀун ду хьуна аьлча, санадашкахь и зияда хилар, добавок хилар, тӀетохар хилар, иза мурсал долуш цхьа хьадис дийцар, цхьана агӀор, цхьана некъах волу. Дуьйцу и хьадис мурсал долуш. فيرويه راو آخر موصولا بذكر الصحابي فيه. Вокхо сахьаби хьаха а веш, кхечу некъахула дуьйцу изза хьадис. И сахьаби хьахийна долуш бен болу некъ, فهذه زيادة. Цунах зияда олу. ХӀунда لأنه زاد الصحابي في الإسناد. ХӀунда аьлча догохь мурсал долуш дийцинчо сахьаби юккъехь витинера, а хӀокхо сахьаби юккъехь волуш хьаялийна и санад, и иснад. Цундела цунах зияда олу, цо и сахьаби хьавалор бахьана долуш, вукхо юккъехь витина волу. ШолгӀа долу масал, أن يروى الحديث موقوفا. Хьадис мавкъуф долуш дийцар ду, сахьабис дийцина аьлла. فيرويه آخر مرفوعا. А кхечо иза марфуъ ду олий дуьйцу-кх, тӀаккха Делан Элчано дийцинера иза аьлла. فيكون الرفع من صور الزيادة في الأسانيد. ТӀаккха и Делан Элчангара дийцинера аьлла, и до сахьабигара бен ца дийцинера вукху дуьххьарчо. ХӀокхо Делан Элчангара дийци аьлла, Делан Элчанна тӀе хьалдигий-кх и, цепочка хьалдигий-кх цо хьадиси, цунах зияда олу, زيادة في السند، في الإسناد. وأما زيادات في المتون، وأما زيادات المتون, амма матнангахьа и зияда хилар, فهي ظاهرة, и билгал ду хьуна боху, وصورتها, цуьнан кеп-куц, أن يزيد بعض الرواة ألفاظا في المتون. Цхьаболу руваташ, цхьаболу передатчикаша цхьацца йолу лафзаш, эцу матнангахь тӀетохар ду иза, ليست في باقي روايات الحديث, кхечу риваяташкахь яа йоцуш йолу. То есть цхьадолу дешнаш цара тӀетохар ду хьадисна, кхечу хьадисашкахь даа а доцуш долу. يترتب عليها حكم ليس في الرواية الناقصة. ТӀаккха цу тӀе хьукм долу хьуна, то есть и кхечахь, и зиядашкахь хилла долу хьадисашна тӀе хьукм хуьлу хьуна, иза, и зияда йоцуш долу хьадисанна ца догӀуш долу хьукм хуьлу хьуна иза, зиядашкахь йолуш йолчу хьадисан. وإذا فهمنا معنى الزيادة وصورتها, вай тӀаккха цуьнан маьӀна, и зияда бохучух а, цуьнан кеп а, цуьнан вид а вай кхетчи, فالإدراج صورة من صور الزيادة في الرواية. И мудраж бохуш дерг, иза эцу зияда цхьа вид, цхьа сурт, цхьа кеп, цунах хуьлуш ю хьуна иза боху. لكنها أخص من مطلق الزيادة. Общем ша зияда бохуш долчул более ахасс ю хьуна иза боху цо иза. То есть цхьа конкретный, кхузахь лууш йолу идраж иза муьлхха а зияда яц, мелхо а цхьа къаьстина йолу зияда ю кхузахь ерг. وهو ينقسم إلى قسمين. Иза шина декъе екъалуш ю. الأول مدرج المتن. Дуьххьара матнангахь хуьлуш ю и зияда. ومعناه, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлчи, أن يكون الراوي قد قال كلاما من قبل نفسه. Иза равис, масалан, олу къамел من قبل نفسه, шегара, في أول الحديث, даш хьадис начало, أو في أثنائه, я хьадис юккъахь, أو في نهايته, я хьадис чекхдаьлча. فيروي بعض الرواة الحديث دامجا معه كلام الراوي نفسه من غير فصل يميزهما. ТӀаккха цхьаболу руваташа и хьадис, цунна къамел, эцу равин къамел юкъа а тухий цу хьадисна, цу юкъахь цхьа къастам ца беш, хьадуьйцу цо и хьадис. Делахь цо и дийцар من غير عمد, преднамеренно деш дац цо иза, وإنما عن خطأ, галвалар бахьана долуш хуьлуш ду иза, гӀалатвалар бахьана долуш. كان يروي الصحابي حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Масалан, сахьабис Делан элчангара хьадис дуьйцу, ثم يتبعه بكلام من قبل نفسه. Цул тӀаьхьа цу сахьабис шегара къамел тӀетуху цу хьадисан. И хьадисе билгал деш иштта, масалан. فيجعل بعض من دونه من رواة الحديث كلام الصحابي ضمن كلام النبي. ТӀаккха цу сахьабигара и хьадис дуьйцуш волчо Делан элчан къамел а, сахьаби къамел а цхьаьна вовшах тухий хьадуьйцу цо иза. ويدمجه دون تعمد. И сахьаби къамел цу юкъа дохуьйту цо, دون تعمد, иза преднамеренно а доцуш. То есть гӀалатвалар бахьана долуш. مثاله, цуьнан масала, хьадис ду, Абу ХӀурайрас дийцина долу, марфуӀан, Делан элчангара: «أسبغوا الوضوء», ламаз кхочуш эца аьлла долу, масалан, массо а метта хи кхочуьйтуш. «ويل للأعقاب من النار», ма дакъазалла ю-кх, ма жоьжахате хир ю-кх, иза шайн кӀажош дуьллуш боцучарна, то есть шайн хи массо а метта ца кхочуьйтуш, и ламаз иштта маро еш оьцуш болчу нахана. ТӀаккха, فقوله, иза и дуьххьара хьадисехь хилла долу «أسبغوا الوضوء» аьлларг, هو من قول أبي هريرة أدرج في الحديث. Иза Абу ХӀурайрата дашах ду иза. Иза Делан элчан дош дац. وهو من المدرج في أول الحديث. Иза хьадис началехь хуьлуш йолу идраж ю. وهو قليل جدا. Иштта и кепа, иштта и сурт чӀогӀа кӀезиг хуьлуш ду хьуна боху цо. حديث بدء الوحي. ТӀаккха вахью доладаларх лаьцна дуьйцуш долу хьадис. أدرج فيه بعد قول عائشة رضي الله عنها, то есть Ӏаишата элира хьадисехь: «وكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه». Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ГӀар Хьира олуш йолчу эца пещера чу а воьдий, цигахьа Ӏар Делан элча Ӏибадат деш. «يتحنث» аьлла Ӏаишата, «فيتحنث فيه» аьлла. قول الزهري رحمه الله, ткъа Зухрис аьлла: «وهو التعبد» аьлла. То есть и тахьаннус бохуш дерг иза таӀаббуд, Ӏибадат дар ду иза аьлла. أراد الزهري أن يفسر التحنث, тӀаккха иза тӀетохар бахьана хӀун дара, Зухрис и таӀаббуд алар. Иза цу тахьаннус бохучун тафсир деш, цуьнан маьӀна билгалдоккхуш тӀетоьхна дара цо иза. فهي زيادة تفسيرية. Иза билгалдоккхуш тӀетоьхна йолу зияда ю иза. وهو من المدرج في أثناء الحديث. То есть хьадис юккъахьа хуьлуш йолу мудрajах ду иза, идражах ду иза. حديث أبي هريرة في إسباغ الوضوء مرفوعا إن أمتي. ТӀаккха иштта Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис, ламаз кхочушдарехь, кхочуш и эцарх лаьцна долу, Делан Элчангара: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء, аьлла. زاد أبو هريرة, тӀаккха Абу ХӀурайрас эцу хьадисехьа тӀаьхьа чаккхенахь тӀетуьйхира, то есть и ламаз оьцуш хилла болу нах шайн къематдийнахьа уьш богӀур бу. ТӀаккха шайн юьхьаш, тӀаккха ламаз оьцу меттиг, и ламазаш цара куьйгаш дерг, тӀаккха кортах масхьа дар, и дерриге и меттигаш къегаш йолуш богӀур бу уьш аьлла, масалан. Иза ламаз эцарна асар шайна тӀехь йолуш. ТӀаккха Абу ХӀурайрас цу хьадис чаккхенахь аьлла: فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل, аьлла. Шен ницкъ кхочу иза шен гӀурра боху ду, лууш дерг. И, то есть, юьхь ерг, тӀаккха куьйгаш дерг шен важиб, йила важиб йолчул а кхин а сов йоккхуш йилар ду-кх иза. فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. То есть, иза кхин а сов волуш, шен важиб долчул а кхин а лакхахь, масалан, пхьарсал лакхахь, тӀаккха юьхь юьллучу хенахь жимма кхин а дикка мес йолчу чу а лоцуш, масалан, цо йилар, и боху маьӀна ду-кх иза. И шен ницкъ кхочу дойла боху Абу ХӀурайрас. Ну, и хьадис фикъхӀ жайнашкахьа хьаьжча дика хир ду цу хьадиса, цхьацца ихтилафаш ю цигахьа. فجعلها بعض الرواة من كلام النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьаболчара хӀинца и «فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل» аьлла, иза Абу ХӀурайран дош Делан Элчан дашах дина иза. То есть иза Делан Элчано аьлла моьттуш. وهو من المدرج في آخر الحديث وهو الأكثر. Иза хьадис чаккхенахь хуьлуш йолу идраж ю, иза дукха хьолехь хуьлуш ерг ю. الثاني مدرج الإسناد. ШолгӀа санадехь хуьлуш йолу идраж. То есть матнангахь ма-хиллара, иштта санадехь а хуьлу иза. وله صور وأمثلة كثيرة ودقيقة وغامضة. ТӀаккха цунна шорта тайп-тайпана масалш ду, тӀаккха дукха а ду уьш, чӀогӀа хала а ду, неясный а ду уьш боху. لا يدركها إلا أئمة النقد عليهم رحمة الله. ТӀаккха хӀара хьадисаш тӀехь болх беш болу имамаш бай тӀекхуьуш хӀума дац иза. نكتفي بأشهرها فمن صوره. ТӀаккха уггар гӀардаьлла долчу цуьнан сурташах билгалдийр ду вай, уггар гӀараяьлла йолу вид билгалйийр ю вай цунах боху. Цу مدرج في الإسناد. أن يكون أحد الرواة قد سمع حديثا من جملة من الرواة. Масалан, цхьа волчу хӀокху передатчикашна цхьа хьадис дуьйцу цо цхьана, масалан, цхьа кхечу передатчикашкара, цхьана тобанера. زاد بعضهم في روايته ما لم يزده الآخر. Цхьаболчара, масалан, шен риваятехь зияда хуьлу цунна, أو خالف بعضهم البعض الآخر, я вовшах хилпало хуьлу церан, إسنادا أو متنا, я матнангахь хуьлийла иза, я иснадангахь хуьлийла иза, я, то есть, цхьаммо мурсал дуьйцу и хьадис, вукхо мавсул дуьйцу и хьадис, цхьаммо мавкъуф дуьйцу и хьадис, вукхо марфуӀ дуьйцу и хьадис, масалан. فإذا بهذا الراوي يروي الحديث عن كل هؤلاء على الاتفاق. ХӀокху хьадис дуьйцуш волчо цаьргара массаьргара цхьатерра хьадуьйцуш ду-кх цо иза. دون أن يميز الاختلاف الواقع بينهم. Царна юккъахь йолу ихтилаф ца юьйцуш. То есть хӀокхо дийцинарг мавкъуф ду, доцучо дийцинарг марфуӀ ду бохуш, и билгал ца деш, сразу ша дерг хьадуьйцу-кх цо, цхьа а билгалдер доцуш юкъахь. وكأنهم لم يختلفوا أصلا. Уьш вообще, церан ихтилаф, церан разногласие хила а ца хилча санна, хӀума доцуш санна, хӀокхо ша долу хьадис цхьатерра хьадуьйцу. كأن يروي أحد الرواة حديثا موصولا. Масалан, цхьаволчо хьадис мавсул дуьйцу, то есть мурсал доцуш. ويرويه ثان بنفس الإسناد مرسلا. Оццу иснадца кхечо мурсалан дуьйцу кхин хьадис. Мурсал хьадис дагадогӀуш, ومرسل من الصحابي سقط аьлла долу. فيرويه راو عنهما على الاتفاق. То есть Эцу ровиса хӀокхунгара, вукхунгара, мавсул, мурсал дуьйцуш волчунгара, шингара а хьадуьйцу иза. دون أن يبين الخلاف الواقع بين رواية هذين الراويين. Цаьршинна юкъахь хилла йолу хилаф хьаха а ца еш. فكأنه حمل رواية الأول على رواية الثاني. Цо шайн дуьххьара волчун риваята шолгӀа волчун риваяте тӀеийгича санна хуьлу, то есть хӀокхо мурсалан дийцина дерг, до мавсулан дийцинчунна вовшаха чучча яздича санна хьадуьйцу цо и хьадис. مثال ذلك, цунна масал, масалан. رواية عبد الرحمن بن مهدي ومحمد بن كثير العبدي كلاهما عن الثوري. Ӏабдуррахьман бин Махьдис, Мухьаммад бин Касирс, цара шимма а Савригара дийцина. Мансурера, АӀмашера, Васил бин Ахьдабера дийцина. ثلاثتهم, хӀинца эцу кхаамма Мансур, АӀмаш, Василул Ахьдаб. Цара Абу Ваил бохуш волчу ровигара дийцина. عن عمرو بن شرحبيل. Ӏамр бин Шурахьбилера дийцина. Цул тӀаьхьа عن ابن مسعود, тӀаккха Ибн МасӀудера дийцина. Цунна Дела реза хуьлда цунна, цо элира аьлла: قلت يا رسول الله أي الذنب أعظم, хӀай Делан элча, уггар даккхий къинош муьлха ду аьлла и хьадис. قال العلماء, Ӏелам наха боху: هكذا جاء في هذه الرواية ذكر, ткъа хӀокху риваятехь Мансур, АӀмаш, Василун ал-Ахьдаб аьлла, иштта деана и риваят, уьш хьаха а бина. كل منهم مقرون بالآخر, хӀора а вовшах мукъарло деш бу уьш, من غير تمييز بين رواية كل واحد من رواية الآخر. Цхьа а юккъахь, шайна юккъахь йолу тамйиз йоцуш, то есть шайн риваяташ юккъахь цхьа а башхалла еш боцуш, хьакъастор доцуш. والصواب, делахь а, أن واصلا الأحدب إنما رواه عن أبي وائل عن عبد الله. Ткъа хӀокху Васил бин Ӏабдуллахьа, цо хьаьнгара дийцина и хьадис? Василул Ахьдабо хьаьнгара дийцина и хьадис? Иза Абу Ваилил дийцина цо, Ӏабдуллахьера. Абу Ваил, цул тӀаьхьа Ӏабдуллахьера. ХӀинца и Ваилний, тӀаккха Ӏабдуллахьний юкъахь Ӏамр бин Шурахьбил, и хьаха а ца веш дийцира цо иза. فهو إذن خالفهما ولم يوافقهما. ТӀаккха хӀокхо и хьаха а ца веш дийцар бахьана долуш, цо хилпало йина цаьршинна боху. Цаьршинна царний соответствовать ца дина цо. Вукхашшимма муха дийцина ваккха, Мансур, АӀмаш. ХӀокхо ма-дийццара дийцина, делахь а хӀара Василул Ахьдабо и хьадис Абу Ваил Ӏан Ӏабдиллахь аьлла дийцина. И Ӏамр бин Шурахьбил хьаха а ца веш. Цигахь идраж хилла санадехь. Иштта цунна масал ша дуна, أن يكون عند الراوي متنان مختلفان. Цхьа рави, передатчик, цунна гергахь ши матн ю. بإسنادين مختلفين. ТӀаккха хӀора хьадиса разный ши санад ю-кх. ХӀокхахь цхьа цепочка ю, хӀокхахь цхьа кхин Ӏелимнехан цепочка, масалан. فيرويهما راو عنه مقتصرا على أحد الإسنادين. Эцо, масалан, эцу рависа и шиъ а санад йоццу цхьана санад, масалан, цхьаъ йолу санад юьйцу цо царна шиннах. أو يروي أحد الحديثين بإسناده الخاص به. Я цо эцу шина хьадисах шеца къаьстина йолу цхьа санад юьйцу цо, масалан. لكن فيه من المتن الآخر ما ليس في الأول. Делахь а, хӀокхо юьйцучу эцу матнангахь, цхьана матнангахь, вукху матнангахь доцуш долу зияда ю, тӀетоьхна хӀума ду-кх цигахь. Масалан, رواية سعد بن أبي مريم عن مالك عن الزهري عن أنس. СаӀид бин Абу Марьямс дийцина Маликера. Маликс Зухригара дийцина, Зухрис Анасера дийцина. Анасо Делан Элчангара дийцина: «لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تنافسوا», аьлла. Вовшах оьгӀаз ма ихна, вовшах хьагӀ ма хилийта, вовшах бакъаш ма тоха, вовшах къийса ма ло, аьлла, масалан. فقوله لا تنافسوا аьлла долу, хӀинца тӀаьххьара долу дош цунна эцу хьадисехь, أدرجه ابن أبي مريم من متن حديث آخر. Иза кхечу хьадис тӀера хьаэцна тӀетоьхна ду цо иза юкъе. То есть хууш тоьхна дац цо иза, гӀалат ваьлла тоьхна ду иза. Кхечу хьадисера хьаэцна. رواه مالك, кхечу хьадис, муьлхачу хьадисера хьаэцна цо иза? Кхечу цепочкагара диъна долу хьадис дара иза. Иза муьлха дара? عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي عليه الصلاة والسلام. То есть кхузахь уже кхин цепочка ю-кх. Малик ву кхузахь, цундуьйла лакхахь санна Зухри вац, Анас вац. Кхузахь мелхо а Малик ву, Абу Зинадера дуьйцуш ду иза, цул тӀаьхьа АӀраджера дуьйцуш ду, АӀрадж ву Абу ХӀурайратера дуьйцуш ду, Абу ХӀурайрат ву Делан Элчанагара дуьйцуш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цигахь аьлла эцу хьадисехь: «لا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تنافسوا ولا تحاسدوا», аьлла. ХӀокху хьадисехь дийна ду иза «ولا تنافسوا», аьлла. ХӀокху хьадисехь дерг, хӀокху Абу Марьямс, Ибн Абу Марьям, Ибн Аби Марьямс цо хӀара дуьххьара долчу хьадисан юкъе туху. Цунах мудрадж олу. Та, رواية الأقران والمدبج иза, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.